Mapan wus sida mangkin cembi praya molah punang dadi kang carita. Ya temengurda pipian. Caritan Ida. Ri sadakala mrikanang swarga loka yata sida. Tri kang sinanggeh dewa. Brahma, Wisnu, Maka miwah Siwa. Yata ngagem payogan Ida, yata sida ngabdi jagat raya. Sawang anda maka puan. Caritanan teman. Ana jatmu urip ring panepi sirih. Madué anak kekalih lanang wadon. Idupipun sangkaning dados pamaculan. Kéwanten nelebipun atiti bakti ring Ida Hyang Parama Kawi, makawinan kari uripnyané teta tentrem tata raharja. Bibi anu lamun payu luas mantuk. Bi, luung gendingan adiné adi. Lengut rumasa nelebin keneh beliné ané buka jani rasa ledang beli adi. Yadiastun iraga adané idup dini di panepi siring, swaginané pinaka pamaculan, sing to ané ngranayang. Ané penting iraga sareng kalih sida ngabdi idupné. Apa buin tené? Ada raris mbah anak alit. Dua suba madan iraga ngelah panak. Paican Hyang Widi, lanang istri genep suba melang-melang jani meliara lan adi. Sayuwakti patut pisan beli, titiang taler rumasa manubagya ri kawéntenan anugrah Ida Hyang Widi sakadi mangkin. Men, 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 iluh dija ya adi sing ngenah. Tuni nak ngolihang mapralianan beli, nang tegarang kaukin, kaukin, kaukin. Le, nang mai malu le. Inggih, Mé. Wénten napi, Mé? Dados pranagata ngaukin titiang, titiang bapa taler. Om Swastiastu, Mémé, Bapa. Pang kéto bening sing dadi sabang salam umat éntené nak. Men, men, titiang dados matakon Mémé, Bapa. Nyabran rahina Mémé ngempu adin titiangé magending bibi anu. Dumun taler Mémé ngempu titiang magending bibi anu. Maniben bibi anu, bibi anu, napi ké suseman gendingé punika, Mé, Bapa, titiang melet uning. Oh, to kéné to, Ning. Yén sujati cening lakar dot nawang isin gendingé to. Bapa misadia lakar nuturin déwék ceningé. Lalalang ngalih tongos, pang luung bapa masatua. Ngiring, ngiring, ngiring. Ditu raris ipun nyatuayang indik daging gending punika. Gending bibi anuné punika. Duk muni, pira pinten gati kunang ikang kalané, lho. Yadana maring swarga loka. Sira Brahma kalawan Wisnu. Asipiakaning urip. Datang sipi-sipi mapan atur. Sami-sami angwa titik jaya samangkana kawéntenan. Betara Brahma, Betara Wisnu, dipraya atane urip nyinayang kawisésan mapan sami-sami nyinayang mangda utama ring sajeroning buana kabéh. Brahma kalawan Wisnu pamurti. Sida. Betara Wisnu kita. Yata dudu ta kita mautama, mapan yeki Brahma, silih tunggil ri kanang buana. Wisnu, da ngaku-ngaku sakti. Sing ada saktian kén Betara Brahma dini di swarga loka. Ané paling penting Brahma, yén sing ada Brahma, sing ada penciptaan. Sing ada apa tuh ya ada ring mercapada. Brahma sané ngranayang. Betara Brahma, ayua angucap samangkana, da nyén bebaos sakadi sapunika. Yén ada ciptaan, sing ada ané meliara. Sinah sing luung, wuk ciptaan. Pemeliharané ané penting. Yén kadi angganin pertiwimba, yén ada nak idup di guminé, yén sing ada yéh, sing idang idup, apiné sing idang idup banget. Wisnu sané utama. Wisnu, yén ngomongan buka kéto, Wisnu mirip sing nawang. Apa dasar jagaté? Apa dasar guminé? Sing ja ada lén tuah api. Yén sing ada api, natakin guminé, maklebuk wuk guminé, sing ada ané madan kauripan, apa lakar pliara? Brahma sané mautama. Cucak Wisnu, dudu Brahma, Wisnu, Brahma. Wah, tan sida, yan tuhu samangkana, mangké cihna akena, kawisésanta Brahma. Yata alap Brahma misadia. Lumaris prasida maka kalih maka déwa Brahma kalawan Wisnu mataning urip. Nyentongaken kawisésan Ida. Sida! Lah, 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 lah. Ayo, ayo, ayo. Wah. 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 Ya. Wah. Ada jaya. Wah. Manuk, manuk, manuk. Kita déwa bersama. Apa parisolah ta mangké? Dong, sing ngelek-ngelek ing ati. Pinaka déwa patutné ngedungin jagat, patutné ngetisin, patutné maang conto sané utama. Né adi ada déwa miyegan. Apa té kapakerengin? Yén né cingakina kén panjaké ring mercapada, anggéna conto, déwa dogén makerengan apa buin manusa bisa mapakpak sarahina sarina. Sing ngelek-ngelek ing ati. Apa té kapakerengin? Tegarang matur tekén manira. Sigra Brahma mojar pusira. Nawegang titiang Ratu Betara Siwa. Niki sané ngawinang piutané sakadi mangkin Betara Wisnu. Ngaku paling sakti, ngaku paling penting. Titiang tersinggung. Santukan titiang paling sakti taler, titiang penting taler. Dadi samangkana mojar ta sira Betara Wisnu. Singgah. Nawegang titiang Ratu Betara Siwa. Boya sakadi sapunika. Betara Brahma sané nuunin titiang. Kocap Ida paling penting, yén sing ada nak mencipta, ten wénten bumi sakananing ané maurip. Titiang kanyelemenang nika mawinan titiang tersinggung, mawastu titiang raris matanding urip. Sapunika, Ratu. Riwus samangkana dadi mojar ta sira Betara Siwa. Wan sancure! Brahma, kita masih Wisnu. Nak makejang beneh. Sing ada sané pinih nunggil sajeroning Ida Hyang Brahma Kawi. Yadiastun mapangawak déwa, kéwala sing ada ané nunggil tuah Ida Hyang Widi. Brahma penting, Wisnu masih penting. Nah, suéné kéto yén sujati lakar ngédéngang kawisésan, né jani. Manira lakar nguji Brahma kelawan Wisnu. Brahma né ada senjata Trisula. Alih muncuk Trisulané. Wisnu patut ngruruh bongkol Trisulané. Nyén ja maluan ngidang maan. Muncuk utawi bongkol sinah ento ané mautama ring sajeroning swarga loka. Oh. Brahma misadia, Wisnu taler misadia. Anana yén kéto sayaga, sayaga. Anu milakan jiwa pramana bayu sabda idep sira Sang Hyang Siwa. Saksana! Wanon cepakan Sang Hyang Sri dulu. Oh! Bé ngresep cening. Kéto satuané. Rikala dumun ring swarga loka, Betarané masaing ya. Lakar ngalih kautaman, lakar ngardi tribuanané bhur buah suahé. Brahma ngaku paling penting, paling sakti. Wisnu kéto masih ngaku paling penting, paling sakti. To ngawinang magelengan déwané. Men, sira sané menang, Pa? Sing ada menang, sing ada kalah. Raris rauh Ida Batara Siwa, manabdabing tur maning ngotot masih nu Batara Déwa, Brahma kalawan Wisnu né, mawinang kauji antuk ngruruh muncuk Trisula kalawan bongkol Trisula. Men, Bapa, sira sané mulihang. Nah, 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 yén kita jalan tutugang-tutugang satuané jani, melang-melang mirengan ni, melang mirengan. Inggih, Pa. Saksana Brahma kalawan Wisnu. Risakala ngruruh tungtung. Iya, ada Brahma mademahan kedis-kedis. Kawala tan sida nyujuh tungtunging lingga. Tungtunging Trisula. Sayan menék, sayan menék. Oh. Waduh, tan sida. Oh, ayo. Ayo, tan sida. Brahma tan sida, Brahma. Mangké Wisnu angruruh bongkol Trisula, mademahan Waraha, mademahan Bawi. It, it, it. Hus, hus, hus. It, it, hus, hus. Hus, hus, is, is, is. Hus. Wisnu mademahan Bawi. Raya ngruruh bongkol lingga. Hut, hut, hai, hai. Aduh. Dija, dija, dija bongkol linggané, dija. Ada. Hut. Hut. Naler tan sida, lumiang ka sira. Brahma Wisnu, mademahan Garuda Walanda Waraha. Naler tan sida. Brahma Wisnu tan sida, naler tan mati. Oh. Nawegang titiang Ratu Batara Siwa. Amunika usahan titiang ngruruh muncuk Trisulané. Sayan jujuh titiang, sayan menék. Kanti titiang mademahan Garuda, taler tan prasida ngruruh muncuk linggané. Ampurayang. Pamit titiang Ratu. Pasang tabé yéki Wisnu, samangkana juga. Tan sida angruruh bongkol Trisula. Yata mademahan Bawi, mademahan Waraha. Tan sida titiang, ampurayang titiang Ratu. Brahma Wisnu, to cihna sing ada ané unggul di guminé. Sategeh-tegeh akasa sing nyidang ané nyujuh. Sabetén-betén tanah sing nyidang ané ngokoh. To maha kuasan Ida Hyang Parama Kawi. Suud jani déwa maberengan mayegan. Lan jani ngaé ané madan kateduhan ling bhur buah suah. Tincapang swabawané. Brahma pinaka swabawa pencipta, patut ngwerdiang sakti ané mawasta Déwi Saraswati. Wisnu pinaka pameliara, patut angwerdiang sakti Déwi Sri. Titiang raris pinaka panglebur ngwetuang sakti tetiga, Uma, Giri Putri, makamuang Durga Déwi. Apa makawinan titiang saktin titiang tetelu? Yén anaké lakar ngukum, sing ja kudu-kudu ngukum cek malu, sing ja Durga umahang. Uma malu, matamba malu, apa penyakit masyarakaté? Ali-aliin to. Yén suba bakat to ubatin ya, yén suba ngubat sinah lakar ya ngidang seger. Suud ya ngubat sing ngidang raga ngubatin. Giri Putri, baang ya kesejahteraan. Ané miskin, baang raskin, ané sing ngelah biaya kesehatan, baang KIS, KIS, KIS. To mranan, yén suba kétoang masyarakaté, nu masih mameler, Durga mamurti, musnahang suba triloka. Kéto nyén semayané dini. Nah, majalan déwa, Brahma Wisnu, pada nincapang sakti mangkin. Luruh. Wah, yan samangkana Brahma Wisnu, anu tengiring, durus marisa mamarga. Lumampah sira triatang sinanggeh déwa. Payoganira wipraya anglaki sakti. Nanging kang carita-caritanan temang. Saktinira Batara Brahma, yata ngaran Déwi Saraswati. Mapan mamadang, yati Déwi Saraswati datang. Raya mamadangi sakanane paurip ing jagat. Pinaka sakti Kang Prabu Saraswati. Patemuan Brahma kelawan Saraswati, mawastu ana sakananing triloka. Bhur buah suah. Awan-awan. Wastu, ana kang sinangga panca maha bhur buah suah. Maha muang riwus sira Brahma kelawan Saraswati bertemu tangan. Risampun bertemu tangan. Nah, cening. Bepedas jani cening. Brahma kelawan Wisnu sing sida ya ngluluh. Apa ané apjanga kén Ida Betara Siwa? Kanti nglekas dadi kedis Garuda, Betara Brahma makeber ngluluh tungtunging Trisula, mara ancokina negehang sing idang. Dening Betara Wisnu ngokoh tanah, nglumih tanah, matemahan kucit, matemahan céléng. Imi, Betara dadi kucit, Bapa. Imi, yén tiang jelema ten nyak dadi kucit. Sing ja kéto maksudné, Ning. matemahan waraha mapan ngruruh bongkol trisulané. Tan prasida, nah ditu raris wénten pasemayan Tri Déwané. Déwa Batara Brahma, kéto pangandikan Ida Batara Siwa. Suksmané pinaka pencipta, ané ngaé bhur buah suahéné. Patut nyén masatri, masakti Déwi Saraswati. Nggih. Napi ngawinang sakadi sapunika, Bapa, dados Saraswati saktin Ida Batara Brahma? Dogéné artiné, yén iraga dot mencipta, harus ngelah ilmu pengetahuan. Yén sing ngelah ilmu pengetahuan, sing ngidang ngaé apa-apa. Dot nén bani puan déwa ngaé kapal terbang, mlajah bena sastra, indik anak ngaé kapal terbang, pang ngidang cara Bapak Habibie almarhum nak mlajah to. Dening. Oh, kénten pun nggih. Oh, nah jani Bapa ngendingang. Bibi anu. Oh, bibi anu itu bibi nah, cening nawang anak luh. Tuh, Déwi Saraswati. Lamun payu luas manus. Yén déwa dot mabersih, sastra anggon mersihin, mersihin jiwa pramana, to madan atma kertih, pembersihan jiwa pramana. Sastra ané ngidang, yén mersihin awak, yéh anggo. Ya nih. Anteng ngéta kekang. Nah, yén ngidang raga jani ngluluh, mangda anteng. Anteng to artinya rajin. Rajin cening mlajah, rajin cening masembahyang, rajin membantu orang tua. To kéto patutné raga dadi anak cening. Tia puntul, yatna ing ngaba Mas Witra, belih bapa mengkening. Yatna ing ngaba Mas Witra maksudné. Ati-ati nyén cening mani puan bergaul, apa buin jani jaman milenial, apa adané bapa sing nawang ada di kubu né. Patut ati-ati bergaul. Da anak demen narkoba ajaka bergaul. Yan ajaina déwa narkoba, nyanan tangkep pak polisi nyan to. Sing dadi to. Johin ané kéto-kéto. Ané bener-bener ajak bergaul, anak ané demen mlajah. Bergaul ajak olahragawan, ajaina déwa olahragawan. Nah, kéto patut. Tia puntul, pada patut déwa ngelah ané madan kemampuan. Ngén ané madan ngelah pengetahuan, kemampuan, to patut iraga mlajah. Bawang anggon pasikepan, bawa anggén wibawané raga dadi manusa tekekan. Da nyén déwa mani dadi manusa lahir ané utama, dot dadi kuluk, ngongkong, makejang timpalé kongkong, makejang timpalé kepak, ba dadi manusa sing luung kéto, lan jani Saraswatiné junjungan. Bagaikan ilmu pengetahuan untuk menyucikan jiwa pramana kita, sehingga jiwa kita semua bersih, jauh dari pertengkaran-pertengkaran kalau jiwa dan pikiran kita bersih. Mari kita sambut bulan bahasa Bali ini untuk penyucian jiwa pramana, Atma Kertih. Sapunika satuané kita ning kalalalan jani suba sanja. Ayah lan mlajah, mlajah, inggih Bapa suksma, Bapa sampun nyaturin titiang. Samangkana maka pamurtan ingkang dados bahasa titiang. Yadam sampai. Om Santi, Santi, Santi. Selamat menunaikan kewajiban berbulan bahasa Bali. Suksma.